Тихо, тихо. Приготовьтесь к выполнению гимнастических упражнений. Выпрямитесь. Раз, два, три, четыре. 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 Ошоно что ли? Ярай. Атай нимә тип әйтә? Атай нимә тип әйтә? Атай нимә тип әйтә? Шуға нимә тип әйтә? Атай миңә нимә тип әйтә?